So gyda paddle sports level 2, gyda FSRT, gyda first aid, full responder GB level 2. Dwi wedi dysgu lot, yn gwybod sydd wedi gwneud lot o gwaith papur, risk assessments, wedi dysgu sydd wedi planio, mae wedi helpu lot yn y lle gyntaf, a dwi'n really enjoyo fo. Swn i fel arfer yn cyfarfod grŵp, swn i'n cytio nhw fyny, swn i'n mynd nhw allan i gael diwrnod really hwyl, a dwi'n mwynhau gyd yn nhw step by step trwy'r dydd. Fel i'n tyfu fyny, eisiau gwario lot o amser i'r teulu yn y awr agored, o'n i'n really mwynhau o, o'n i'n really eisiau siŵr sut swn i'n torri mewn iddo fo, ond eisiau gweld bod yna cwrs yn BTEC yn Coleg Meir yn Dwyfor. Eisiau gwneud yna, eisiau really mwynhau o, a eisiau mynd ymlaen i wneud gradd, a peth gorau dwi wedi gwneud ers hynny. Mae'n bwysig bod yn hyblyg a i addasu y gweithgareddau. Fel enghraifft, da ni'n medru addasu y wal ddringo ac cynwyo i unrhyw anabladau, a hefyd da ni'n parchu crefyddau gwahanol, a da ni'n newid bob fath o pethau yn Glan-llyn i wneud siŵr mae pawb yn cael amser da a teimlo fatha maen nhw wedi cael croesawu mewn i ni. Top tip fi ydy trio ddod i'n nabod pobl yn y maes, achos mae'n helpu lot. Maen nhw'n efo gymaint o profiad o flaen yn nhw, a maen nhw'n rili da i gael ffrindiau yn y maes yma.